Bakar-bakar duit. Mahal nih harganya. Biasa lah. Tahun sekali aja nggak apa-apa itu kan. Masing-masing orang ya kan. Apa? Masing-masing orang. Ya setahun sekali aja kan. Kayak bom ya. Yes. Daerah mana itu? Penting ini. Ini penting ya. Mana tuh? Ya kan Re? Mamamu kau suruh naik tadi. Sudah mau tidur kan? Pada tempatnya ini. Kami kan orangnya imajinatif. Cuma 3 tong, tapi cuma 3, sekarang kan 6. Nah cukup, ditambahin lagi. Ceritanya gitu, jadi Kali-kali bawahnya dibuka biar Iya. turun lumut-lumutnya. nantilah ada itu. Jadwalnya ya kan. Ada jadwalnya. Tapi sementara ini belum sih, karena kan belum efektif. Selama di sini alhamdulillah bagus. Jadi bagus kan? Ya Karena udahlah. aku bilang bersih. Ya udahlah. Ya makanya dipertahankan lah. Dari segala penjuru ya. Apa kak? Dari segala penjuru ada ya. Apalagi di sky view sana, wah keren ini. Iya. Itu ya sky view ya. Yang ada lampu merahnya titik sedikit. Itu keren nih. Iya. Aku mau tahun baru nggak keluar kak. Iya kan kak? Iya. Tadi ada apa? Coba sama orang Aceh. Oh gitu ya. Tadi teman bilang arah ke lapangan Merdeka ditutup ruas-ruas jalannya. Iya. Kelihatan sih, tapi nggak begitu jelas. Ini kan bagus ini.